Halo guys, kembali lagi bersama saya Zainal di sini. Kali ini saya mau menceritakan sedikit cerita dari teman saya. Jadi suatu saat teman saya datang kepada saya dan dia bertanya bahwa Zainal, saya punya masalah dengan batuk dan flu. Mungkin kamu ada jalan keluar atau solusi yang terbaik. Kira-kira ada nggak minyak herbal yang bisa menghilangkan batuk dan flu? Nah, saat itu saya sudah memakai produk minyak natural bali oil ini, sehingga saya tidak segan-segan untuk memberikan saran atau solusi yang terbaik. Nah, saat itu saya langsung memberikan minyak natural bali oil ini kepada teman saya. Dan apa yang terjadi pada saat dan setelah dia memakai produk natural bali oil ini, feedbacknya ya sangat masuk di akal karena dia merasakan khasiatnya. Setelah memakai produk ini, dia merasa batuknya itu seketika langsung hilang, dan flu-nya juga berangsur-angsur hilang setelah memakai beberapa kali produk natural bali oil ini. So, jangan ragu, jangan berpikir panjang. Jika Anda ingin menjadi agen atau reseller, Anda bisa menghubungi WA yang ada di bawah sini. So, kalian sendiri, siapapun yang mau mencoba produk ini akan merasakan khasiatnya. So, jangan tunggu lama. Selalu hidup sehat bersama minyak natural bali oil. Ciao.